Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. UN Chief Bangladecór toitta Prime Ministeror sófor Bangladecór kemot. Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugir kemor máze aziya 14 tarikor dinor máze UN Chief oddu Bangladecór toitta Prime Minister Doctor Muhammad Yunus sófor ói zaibo de yó asé. 13 tarik March 2025or hálotor máze UN Chief Antonio Guterres Bangladecór Dhakar máze foóñsiyóre Bangladecór zimmadar ókkol loiyóre mulakat gorí cántir torof loiyóre aziyar dinor máze Bangladecór toitta Prime Minister Doctor Muhammad Yunus oddu UN Chief Antonio Guterres tará dunúzon foóila baror Cox's Bazaror máze feeling loiyóre aái baade agottún Antonio Guterres kemor máze sófor óiyore 3-4 gónta baade Doctor Yunus kemot sófor ói zaibo de yíanoré yó Somoi TV r torfóttun elan goríyore aiccé. Antonio Guterres agottún kemor máze sófor ódde Rohingyar hál haliyotoré agottún becá-becí sai zaibo de yían oddu aró Rohingyar elómdar ókkol loiyóre mazé maijja mocra gorí zaibo de yían oddu Rohingyare racén dedde iínor takidato gorí zaibo de yíanolla buliyóre agottún Antonio Guterres Cox's Bazarottún kemot foóñsi zaibo de yíanoré yó elan goríyore aiccé. Yá baade Bangladecór toitta Prime Minister Doctor Muhammad Yunus aiyóre 2 góntar uore kemor máze táki Rohingyar zimmadar oddu Rohingyare dake de manúic beggún loiyóre iftari gorí zaibo de yíanoré yó elan goríyore aiccé. Cox's Bazarot asé de Rohingyar mastor, Rohingyar elómdar, Rohingyar báfa sinta goríya manúic ókkol aziyar dinor máze becá-becí Bangladecór hókumotor torfóttun dawot diyé de yíanoré yó kemottún elan goríyore aiccé. Rohingyar dukkór hotá, Rohingya zulúm háiye de hotá, Rohingyare aijó Arkanot zulúm gorédde hotá yían iínor babote yó mocra ókkol gorí zaibo de yíanoré yó ARSPH or zimmadar janab mastor Zubair sáfor torfóttun elan goríyore aiccé. Antonio Guterres kemor máze sófor ódde yían oddu Doctor Muhammad Yunus kemot sófor ódde yíanolla buli Rohingya becá-becí kúci zahér gorí aiccé de yían oddu Rohingyar becá-becí hotá ókkol táki de hotá beggúlun aziyar dinor máze buzái faijjum de ekkán rasta óiye hoiyóre yó kemor manúic ókkole kúcir sáte elan goríyore aiccé. Kemor máze Antonio Guterres sófor ói zaibo de íbar máze Rohingyar boro boro zimmadar ókkol, dórmor manúic ókkol, aró endilla juwan fuain ókkol loiyóre yó mocra agottún gorí zaibo de yíanoré yó Bangladecór hóborot elan goríyore aiccé. Aziyar dinor máze sófor ói zaibo de hóbor ókkol loiyóre añára cántir torof loiyóre onorár montún házir óiyum, incállah. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.